live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u-nia doben maun, ha'u-nia belun Artur, iha jináziu Dili, no atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi estudante, hamutuk ho modalidade, inklui ho estudante sira iha Dili laran ne'ebé maka mai akumula hamutuk iha BMT, hodi selebra defan-raan ne'ebé maka hala'o husi CUNTL ba iha munisípiu Dili nian. Tanba ne'e daudaun ne'e sira realiza fun-run ida-ne'e hodi komemora the 20 Asian Games fun-run. Hodi selebra ba iha Asian Games ne'ebé sei hala'o iha nasaun Japaun, Nagoya nian. Tanba ne'e daudaun ne'e sira komesa ona. Live ya. Live, live. Halo. Hai, be, ini tidak ada. Oke. Itu hamriik kan itu. Hamriik kan. Ha. Ini tuh, hamriik. Ini tuh, ini. Oke, di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, sira-ne'e maka halai ne'ebé maka hala'o husi Komite Olímpiku Nasionál Timor-Leste hamutuk ho modalidade na'in hirak ne'ebé maka eziste iha komite nia okos, inklui mós ho estudante sira husi eskola ensinu primáriu, inklui sekundáriu, hamutuk ho parte MJDAK ne'ebé maka realiza atividade kona-ba fun run hodi selebrasaun kona-ba eventu boot ne'ebé maka sei hala'o iha Japaun, iha Nagoya, Japaun, iha tinan 2026, maka hanesan eventu Asian Games ne'ebé maka sei realiza iha Japaun. Tanba ne'e ida-ne'e maka iha eventu ne'ebé maka hala'o ba ohin dadeer-saan nian iha jináziu GMT Dili, husi ha'u Novai Magno, sei fila hikas iha estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.